wuov nyei, ninh mv zuqc mingh buangh dangh ndie-sai, maiv zuqc dangh muoz-ziux yaac niouv cie corc zeiz gauh liouc ninh nyei dorn. Zoux zoux daaih yie mbuo biauv nziaauc nor corc zeiz niouv jienv domh truangv haiz mbun mbun deix nor taux gaengh ndaangc nor hiuv duqv gorngv naaiv wuov nyei gux daaih loh. Yie yiem gau, bun norm juangv, bun norm juangv daaih dorh bieqc ndie-sai biauv mingh. Ndie-sai gorngv, nyutc zeiv waaic, nyutc zeiv waaic nzengc, mv haih zoux gong aqv. Liuz zanc naaic, ndau wuov nyei laaic haih duqv nzuonx nyei, za'gengh zanc naaic mv duqv nzuonx, yiem yietc norm leiz-baaix jiex i norm leiz-baaix zanc naaic ndortv maengc mi'aqv. Buonv-sin wangc siangx nyei jauv mbuo oix zuqc mingh zaah taux ndie-sai. Mv gunv mbuo haiz longx nyei, mbuo mv maaih baengc, mv baac ndau wuov nyei hnyangx dong buangh ndie-sai zaah naaiv mbuo yaac qiemx zuqc zaah nyei. Maaih mienh nor gengh you haic ndie, maaih mienh gengh you haic mv oix mingh buangh ndie-sai. Mv baac mbuo qiemx zuqc nyei jauv naaic mbuo mv haih wingc, mv haih simv. Mbuo zuqc zaah dimv taux ndie-sai. Mbuo ndau wuov pou-tong mbuo mv oix buangh ndie-sai, maaih deix mbuo mingh buangh wuov ninh mbuo pharmacist, ninh mbuo peux ndie fai ninh mbuo maaic ndie nyei ndau wuov dorngx wuov, mbuo naaic joux baav waac ninh mbuo yaac duqv nyei. Hnangv mbuo hnopv fai mbuo butv deix baav haa naaic, yie mingh naaic ninh mbuo naaic tengx duqv camv nzunc nyei, maaih camv nyungc ninh mbuo haih tengx nyei. Fai maaih deix mbuo mingh naaic dongh wuov domh mienh diex maac ong-gux, ninh mbuo hiuv duqv maaih ziex nyungc naaic ninh mbuo hiuv duqv longx gau. Yie hnyangx-hnyangx taux naaiv lungh yuoqv gorngv fai ndau wuov nyei lungh juangv gorngv naaic, yie nyei nza'hmien naaiv kungx ndau wuov peux. Maaih deix nza'hmien peux, deix nzueic gorqv huv. Mingh lorz ndie-sai bun ndie ziex nzunc daaih an maiv zuqc. Mingh ndau wuov yie nyei horqc saeng mbuox Janx-Kaeqv ndie, yie mingh lorz Janx-Kaeqv ndie daaih an maiv zuqc. Liuz aeqv, ei mbuo mienh gorngv, mbuo zouv hnaangx wuov longc wuov hnaangx-hanc. Mienh muoz hiuv duqv hnaangx-hanc nyei oc. Mbuo zouv hnaangx wuov longc ndau wuov hnaangx-hanc daaih an, an jienv gauh longx jiex, gauh siepv jiex, zungv zanv duqv ndau wuov ziex nyungc ndie, dongh yie mingh maaiz daaih nyei ndie, ndau wuov jaaix gau yietc norm ndie dienv dienv gaaih ndie nyeic za'lengh ndorn. Naaiv haaix an yaac mv zuqc. Mbuo nyei ndie, mbuo mienh nyei ndie, longc hnaangx-hanc an, longx siepv gau, nqaai siepv gau, maiv zuqc huv jangv. Ndau wuov nyei, ih zanc naaiv caux zeiz siqv nyei weic zuqc goiv fuqv ndau wuov nyei yie benx daaih liuz, ninh zouv duqv hnaangx camv daaih liuz, mv gaengh qiemx zuqc zouv da'nyeic caeng, oix zuqc zuov. Wuov yie mbuo nyanc hnaangx zoqc nyei, zuov da'nyeic caeng hnaangx cingx daaih duqv hnaangx-hanc daaih an. Zanc naaiv caux zeiz siqv diqv dien mingh, mv baac yie guaix ninh, yie gorngv meih zouv hnaangx, ndau hnaangx-hanc bun yie zaih diqv dien mingh. Ih zanc nqaai mi'aqv lorqc, nqaai jienv mingh aqv. Hnangv naaic, mbuo buonv-sin wangc siangx nyei jauv mbuo yaac oix zuqc zoux guai nyei, mbuo oix zuqc naaic ganh dauh. Maaih deix mbuo naaic ganh dauh, ganh dauh hiuv nyei nyungc baav ndie-miev, Tin-Hungh bun daaih mbuo baamh mienh maaih nyei za'eix mbenc nyei ndie-miev mv baac tengx duqv camv haic. Nor mbuo ndau wuov buonv-sin mbuo yaac oix zuqc ndau wuov nyei guen taux mbuo buonv-sin wangc siangx nyei jauv. Cuotv liuz naaic mbuo nyei lingh wuonh corc gauh longc jienv jiex, weic zuqc buonv-sin se weic douc baav, hnyangx baav, caamx baav hnangv. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh corc gauh longc jienv jiex. Ih jaax hnoi mienh bungx lorz camv haic mbuo lingh wuonh wangc siangx nyei jauv. Mbuo lingh wuonh wangc siangx nyei jauv, spiritual health, longc jienv gau, mbuo bungx lorz nzengc. Ih zanc yiem Meiv Guoqv deic-bung mbienc lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv daaih, mienh camv gauh camv lorz saeng-eix lorz zinh lorz nyaanh, lorz nyanc lorz hopv mbienc, zinh ndaangc mbuo ngorc kouv. Ih zanc naaiv lorz duqv daaih ndau wuov nyei norm-norm weekend nquin jienv yiem, norm-norm weekend maaih nyanc maaih hopv jienv yiem, norm-norm weekend ndau wuov nyei lorz ziex nyungc daaih cangx heix nauz nyitc weic ndau wuov bun mbuo kuh yiem hnyouv. Mv baac lingh wuonh hnanx jienv mingh, lingh wuonh ngorc jienv mingh, lingh wuonh nqaai jienv mingh. Mienh kungx guen taux norm buonv-sin duqv longx, buonv-sin a'hneiv, buonv-sin orn-lorqc, aeqv, bungx lorz bungx ndortv lingh wuonh camv haic. Yiem lingh wuonh mv bung mbuo oix zuqc maaih ndau wuov nyei maaih hnyouv lorz za'eix kauv hoqc. Mienh muoz-doic, mbuo daaih leiz-baaix dorngh naaiv benx yietc norm longx haic nyei qangx bun mbuo. Mbuo mv za'gengh duqv kauv hoqc camv lorqc, mv baac se mbuo duqv daaih juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz ndau wuov taux ziangh hoc zunh doz mbuo se haiz yiemc baav Ging-Sou, orn hnyouv nyei Ging-Sou. Mv baac za'gengh oix hiuv duqv Ging-Sou ndo, Ging-Sou muonc naaic, mbuo oix zuqc maaih lengc jeiv nyei hoqc, maaih lengc jeiv nyei zaah. Ih zanc nor mbuo se ndau wuov weic mbuo leiz-baaix dorngh oix zuqc guon jienv naaic, mbuo nyei leiz-baaix horqc mv gaengh koi. Mv baac dieh hnoi zuov baengc ndau wuov sienc njiec nyei ziangh hoc mbuo aengx yietc zungv aengx duqv gapv doic nyei ziangh hoc nor, mbuo daaih aengx borqv jienv mbuo nyei leiz-baaix horqc mingh, Tov mbuo lorz qangx bieqc Ging-Sou horqc kauv hoqc. Liuz aeqv, mbuo aengx haih ndau wuov nyei mv daan kauv hoqc hnangv, mbuo oix zuqc zimh lorz zien leiz. Zien leiz se Ging-Sou. Cuotv liuz Ging-Sou mv maaih ganh nyungc zien leiz, baamh mienh fiev daaih nyei leiz hnangv. Ninh mbuo fiev leiz nyei sou ninh mbuo heuc law books. Ninh mbuo fiev leiz nyei sou naaic, jiez gorn naaic yiem Ging-Sou nyei za'eix, yiem Ging-Sou nyei ndau wuov cong-mengh bun daaih, baamh mienh ganh mv la'guaih haih benx duqv lorqc. Hnangv naaic, ih zanc naaiv ninh mbuo tiuv jienv leiz, zorc jienv leiz, benx jienv leiz siang ei baamh mienh qiemx zuqc nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo zuqc zimh lorz Tin-Hungh nyei zien leiz. Zien leiz se benx Ging-Sou caux njoux en. Njoux en se benx ndau wuov lingh wuonh. Njoux en duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei ziangh maengc daan, dongh wuov mbuo ziangh jienv yiem nyei ziangh hoc, dauh dauh maaih check in daaih. Mbuo yietc zungv naaiv check in daaih, check in bieqc norm baamh gen daaih, mbuo yaac bieqc norm jiu leiz-baaix dorngh daaih. A'ndorm mbuo bieqc naaiv wuov, mbuo yaac duqv meix ndau wuov nyei check mbuo in, mbuo nyei sin zaangc jorm namx nyei jauv, ninh yaac tengx mbuo zaah liuz, tengx mbuo fiev jienv. Liuz aeqv, mbuo aengx njiec jienv mbuox wuov, aengx bun ndie mbuo nzaatv buoz tengx mbuo simv baengc fioux nzengc nyei jauv. Dauh dauh yiem naaiv nyei mienh mbuo zuqc check in, ei jienv yietc nyeic yiem naaiv daaih. Aav dangh mbuo zoux baac leiz-baaix, ih zanc norm ziangh hoc naaiv mbuo check around aqv. Norm ziangh hoc mbuo check around, meih mangc yie, mangc meih, mbuo gauh camv, mbuo yiem ndiev mbuo mangc faaux yie, yiem mv jiex taan Ging-Sou mbuo mangc faaux yie, mbuo mangc ga'hlen mbuo nyei ndau wuov hmuangv doic. Aav dangh mbuo zoux baac leiz-baaix liuz mbuo check out aqv, mbuo ziangx aqv, mbuo cuotv naaiv aqv. Ninh nyei yietc nyeic daaih hnangv nor mingh aeqv, bun mbuo jangx jienv dongh wuov mbuo ndau wuov nyei ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo check up nyei ziangh hoc, cin-maanc mv dungx la'kuqv mbuo nyei sienx fim, mv dungx la'kuqv mbuo nyei lingh wuonh nyei qiemx zuqc nyei jauv. A'hneiv mienh muoz-doic longc leiz-baaix hnoi jienv. Yie mbuox mbuo, haaix dauh longc leiz-baaix hnoi jienv, Tin-Hungh yaac buatc wuov dauh nyei hnyouv, funx wuov dauh maaih taaih ginx, maaih buoqc zaangc nyei hnyouv. Sienx Tin-Hungh mienh taux leiz-baaix hnoi lorz jauv mingh, lorz ndau wuov nyei baac baac simv leiz-baaix hnoi, baac baac dorh leiz-baaix hnoi daaih mingh. Mv benx haaix nyungc zoux duqv nyei, Tin-Hungh buatc mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo ndau wuov mv zeiz mbenc hnyouv hnangv nor, mbuo piatv nzunc baav fai maaih jauv jienv naaic mv benx hnyouv lorqc. Yie gorngv naaic se maaih mienh baac baac dorh leiz-baaix hnoi daaih nqenx cuotv, simv cuotv, mv daaih zoux leiz-baaix naaic. Hnangv nor naaic mbuo piatv qangx buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz wuov mbuo nyei sienx fim yiem haaix naaic Tin-Hungh hiuv mi'aqv. Ga'hlen mienh yaac buatc mi'aqv, mienh yaac hiuv mi'aqv. Hnangv naaic, leiz-baaix hnoi benx longc jienv nyei hnoi. Ging-Sou gorngv leiz-baaix hnoi benx Tin-Hungh ceix fuqv nyei hnoi, benx Tin-Hungh yiem dingc muangx mbuo baamh mienh buoqc zaangc ninh, muangx mbuo ceng ninh. Mbuo ganh yiem biauv haih ceng ninh nyei lorqc. Yie ganh yietc dauh naaic, yie guenx gau ndau wuov bieqc ndau wuov sa'bung mingh nzaaux sin, yie yaac baaux nzung, mingh haaix yie ganh lengc yie yaac baaux nzung, niouv koi cie mingh jauv go oix m'njormh nor ganh baaux nzung lauz yie ganh. Baaux nzung, yie yietc dauh guenx, mbuo haih buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv nor nyei. Mv baac mbuo yietv gapv zunv doic buoqc zaangc Tin-Hungh naaiv gengh maaih yietc norm mueiz weic zuqc yiem tin-dorngh fin-mienh yaac gapv zunv daaih mbiouh mbiouh nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Jiu-baang gapv doic hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh za'gengh longx haic. Camv deix zoqc deix gengh longx haic. Tin-Hungh a'hneiv oix zipv mbuo juangc jienv gapv jienv buoqc zaangc nyei jauv. Hnangv naaic, a'hneiv mienh muoz-doic bun ndau wuov leiz-baaix hnoi longc jienv bun mbuo yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mangc faaux nyei ziangh hoc, maaih mienh haih mangc faaux lorz ziex nyungc. Mienh muoz-doic, ih zanc norm ziangh hoc mbuo buangh jienv ziex nyungc la'nyauv mbuo. Mienh muoz-doic huin naaiv huin wuov mangc, mangc haaix nyungc fai? Mienh muoz-doic mbuo ndau wuov huin faaux mangc haaix nyungc fai? Maaih deix huin mangc ndau wuov, ngorng mangc lungh, mangc mba'hnoi, mangc hlaax, mangc hleix, mangc mbuonx. Yie gorngv taux naaiv bun yie taux, yie jangx taux yie m'sieqv dorn, dongh yie mbuo mingh Jaav-Zei Guoqv, mingh Zanc Zou fin-saeng. Ih zanc naaiv ninh mbuo muangx jienv ndau wuov, mangc jienv Facebook, mangc jienv YouTube naaiv ninh mbuo yaac buatc, ninh mbuo yaac hiuv nyei. Yie mbuo mingh Zanc Zou fin-saeng, mbuo nyei laangz yiem ndau wuov wuov ndiev South Vietnam wuov bung. Mingh gau, yie njaaux gau sou ndaamv muonz jiex deix liuz aeqv, ndau wuov janx-baeng bieqc daaih dangv jienv jauv daaih, bieqc daaih zorqv yie mbuo i hmuangv weic zuqc maaih mienh gox gorngv yie mbuo bieqc ninh mbuo nyei laangz. Liuz aeqv, ninh mbuo daaih mbuox yie mbuo oix zuqc biaux aqv. Janx-baeng daaih zorqv yie mbuo biaux aqv. Ndaamv muonz bienx seix nyei ninh mbuo dorh jienv yie mbuo biaux cuotv naaic laangz. duih mbiungc daaih jauv yaac ndorngh, jauv yaac ndorn, jauv yaac mbiaangc, mv baac biaux loh, biaux gau daaih nguaih nguaih nyei yangh ninh mbuo nyei ndeic, gaatv jiex huaav mingh taux wuov jiex ndau wuov ndeic-zorng mingh aqv, souv jienv wuov, ndau wuov i hmuangv ndorn ndaetc nzengc. Maiv mengh maiv hmuangx nyei mangc haaix mangc mv buatc. I hmuangv souv jienv meih, souv jienv yie, souv jienv meih, hiuv, haiz hiuv duqv gorngv maaih i hmuangv souv jienv wuov. Norm ziangh hoc yie mbuo mv haih mangc haaix nyungc aqv. Mangc njiec ndiev buatc mienh nyei laangz ndau wuov douz njaaux njaaux nyei. Hiuv duqv gorngv janx-baeng ndau wuov yiem ndiev domh jauv dangv jienv daaih zorqv yie mbuo. Mangc faaux gu'nguaaic lungh buatc maaih hleix nzueic gau. Hiuv duqv gorngv mv gunv yie mbuo ganh i hmuangv souv jienv yiem naaiv mv baac mv zeiz yie mbuo ganh hnangv. Yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh mangc jienv yie mbuo nyei, yaac maaih Singx Lingh goux jienv yie mbuo, maaih fin-mienh beu goux jienv yie mbuo nyei, tengx yie mbuo haih simv duqv ndutv deix janx-baeng mv daaih zorqv mv zuqc yie mbuo. Dongh norm qangx, dongh mv dauh janx-youz ndongc jienv muoc, nanv jienv buoz naaiv, bun yie jangx taux norm ziangh hoc mangc faaux gu'nguaaic lungh. Mangc mingh haaix maiv haih aqv. Laangz zaangc mienh maiv maaih dauh haih njoux aqv. Heuc mbuo biaux aqv, dorh jienv mbuo biaux hnangv, ninh mbuo yaac maiv haih zoux haaix nyungc. Janx-baeng daaih dangv jienv jauv, mv baac nduqc nyungc se Tin-Hungh maaih za'eix gauh longx bun yie mbuo haih biaux cuotv naaic muonz mingh. Maaih norm baav qangx nziex mbuo haih hnangv nor. Maaih norm baav qangx mbuo haiz biaux gau maiv lamh dorngx biaux aqv. Dongh wuov mbuo zoux baeng deix maaih ziex dauh, yie mbuo biaux deic-bung deix, mbuo biaux duqv kouv gau. Yie mbuo gorngv biaux maengc nyei jauv hnamv daaih corc mv ndongc ziex dauh mbuo siem. Dongh wuov mbuo gox mv baan mbuo buangh biaux maengc nyei jauv gauh siem jiex. Maaih deix biaux gau sin jiex nyornh nyornh nyei liemh maiv dorngx mingh maiv dorngx yiem, meih mbuo yaac zuqc siouc jiex. Taux norm ziangh hoc mbuo haih mangc haaix? Taux norm ziangh hoc mbuo kaux haaix nyungc? Ih zanc mbuo mv hnangv wuov lorqc, mv baac mbuo nyei lingh wuonh hnangv nor aqv. Taux ziangh hoc aqv, mbuo mangc ga'hlen maiv haih tengx mv duqv mbuo. Hungh jaa maiv haih tengx mv duqv mbuo. Ninh mbuo daav ziex nyungc zeiz daaih lorz ndie tengx mbuo mv haih duqv. Janx ตำรวจ zungv tengx mv duqv mbuo. Mbuo heuc janx ตำรวจ daaih, ndau wuov heuc liuz, zungv janx-zaqc biaux lauh aqv, janx ตำรวจ cingx daaih taux. Maaih deix janx ตำรวจ zungv mv taux. Hnangv naaic, bangc hungh jaa, hungh jaa qiemx zuqc mbuo qiemx zuqc bangc nyei lorqc, mv baac mbuo mv haih kungx bangc hungh jaa ganh. Mbuo, ndau wuov nyei, mbuo yaac mv haih kungx bangc laangz zaangc mienh hnangv. Laangz zaangc mienh yaac qiemx zuqc nyei, mv baac mv zeiz kungx bangc laangz zaangc mienh hnangv. Muoz-doic cien-ceqv qiemx zuqc nyei, mv baac mv zeiz kungx bangc ninh mbuo ganh hnangv gaux. Gauh longc jienv jiex se yietc zungv deix mbuo qiemx zuqc bangc nyei, mv baac gauh camv jiex bangc kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Bangc kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo mangc Saauv Mienh Sou 21 zaang da'8 taux da'9 yiemc. Tin-Hungh dongh norm ziangh hoc Mose mbuo dorh jienv I^saa^laa^en Mienh cuotv, biaux cuotv. I^saa^laa^en Mienh se benx yiem lungh ndiev la'ngopv henv jiex wuov fingx mienh. I^saa^laa^en Mienh benx dongh Tin-Hungh hnamv haic wuov fingx mienh, mv baac benx la'ngopv henv jiex wuov fingx mienh, benx ndau wuov jaang ngaengc, benx nqorngv ngaengc, benx ndau wuov nyei maiv muangx Tin-Hungh, dorh deix Tin-Hungh camv jiex wuov fingx mienh. Gengh aqc duqv dorh, aqc duqv goux gau, ndau I^saa^laa^en Mienh naaiv, mbuo Tin-Hungh dorh, Tin-Hungh goux ninh mbuo naaic gengh goux duqv kouv gau. Hnangv mbuo maaih fu'jueiv, haaix dauh fu'jueiv la'nyauv wuov, la'nyauv gau, ceux gau, heuc mv dungx zoux yaac zoux, mv dungx muoqv yaac muoqv. Dongh naaic nyungc eix leiz, I^saa^laa^en Mienh nyei eix leiz naaic hnangv naaic. Aeqv, ndau wuov mbuo mangc yiem naaiv ndau wuov nyei, I^saa^laa^en Mienh zoux cuotv daaih nyei jauv, liuz wuov buangh zuqc nyei sic, Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh mbuo, bun za'eix ninh mbuo. Yiem Saauv Mienh Sou 21 zaang da'8 caux da'9 yiemc, Ziouv gorngv mbuox Mose, Oix zuqc zoux diuh naang-doqc an wuov dongc gu'nguaaic. Da'faanh zuqc naang nyorqv nyei mienh mangc yiem dongc wuov diuh dongh siqv naang, wuov dauh ziouc duqv ziangh jienv. Mose ziouc longc dongh siqv zoux diuh naang an jienv dongc gu'nguaaic. Haaix dauh zuqc naang-doqc nyorqv yaac mangc naaiv diuh dongh siqv naang, wuov dauh ziouc duqv maengc ziangh, ziouc duqv maengc cuotv. Yiem naaiv mbuo mangc gaax ndau wuov nyei zoux haaix nyungc, mbuo mangc taux ndau wuov nyei yiem naaiv, haaix dauh zuqc naang nyorqv, naang haaix nyungc? Naang naaic ndau wuov naang ninh maaih ndau wuov doqc haic nyei ndie, ninh maaih daic mienh, ninh maaih daix mienh nyei ndie, laengc mienh nyei ndie. Naaic benx naang, naang nyei gong. Naang-doqc nyei ndie se beiv taux haaix nyungc? Se beiv taux zuiz. Zuiz hnangv haaix nor? Zuiz zoux bun mbuo haih daic, mbuo norm sin naaiv haih daic. Naang-doqc nyorqv haaix dauh, wuov dauh zungv daic. Weic zuqc norm ziangh hoc naaic mv maaih ndie ei, mv maaih ndie-sai, mv maaih ndau wuov domh ndie-sai dorngh hnangv ih jaax hnoi maaih ndie ei. Haaix dauh zuqc naang-doqc nyorqv liuz, mangc jienv ninh daaih daic aqv. Ninh daaih ndingh ndingv nyei dangh ninh daic aqv. Weic zuqc ninh nyei ndie yietv bieqc gormx ninh nyei mba'nziu, liuz ninh mba'nziu ndo wuov nyei dingh mba'nziu mv haih zoux gong mv mingh liuz aqv, fai ninh nyei piom omx nor ninh daic mi'aqv. Ndo wuov zuqc naang-doqc nyorqv daic camv gau. Liuz wuov Tin-Hungh, Mose mbuo mingh tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh liuz Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, da'faanh haaix dauh zuqc naang-doqc nyorqv liuz wuov deix, oix zuqc mangc faaux, mangc faaux dongh mv diuh ndo wuov dongh siqv naang. Mbuo mangc ndo wuov nyei yietc diuh dongh, yietc diuh dongh se beiv taux ndiangx, ndiangx ndo wuov dorh Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax yaac ndiangx. Naaiv zungv benx ndo wuov ziepc nzaangc jaax bun mienh buatc mi'aqv. Yietc diuh dongh ziepc nzaangc jaax dongh Yesu oix zuqc ndiux wuov, aengx naang-doqc benx zuiz an jienv naaic ndiangx. Liuz aeqv, haaix dauh maaih sienx fim mangc taux naaic diuh ndiangx, taux wuov diuh ndo wuov naang, dongh wuov ninh mbuo longc dongh siqv zoux daaih nyei naang wuov, mangc gaax ziepc nzaangc jaax hingh jiex zuiz, ziepc nzaangc jaax hingh jiex baengc, ziepc nzaangc jaax hingh jiex deix naang-doqc nyei ndie. Ziouv Yesu dongh mv gaengh njiec baamh gen nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zungv bun norm fangx zeiv mbuo I^saa^laa^en Mienh buatc nyei, ninh mbuo mv mengh baeqc hnangv. Hnangv naaic, haaix dauh ngorc faaux ziepc nzaangc jaax, mangc ziepc nzaangc jaax, mv zeiz tiux jiu naaiv tiux jiu wuov, mangc naaiv mangc wuov, mangc zaaix mangc mbiaauc, mv baac oix zuqc mangc faaux, mangc faaux, mangc wuov diuh ndo wuov dongh an jienv naang-doqc siqv nyei dorngx wuov, mangc naaic ziouc duqv longx. Haaix dauh mv muangx mv ei zuqc naang-doqc nyorqv liuz, mv mangc naaic daic, mv mangc daic, mv mangc naaiv daic. Haaix dauh mangc faaux ziouc duqv longx wuov norm ziangh hoc. Ih zanc naang-doqc nyei ndie nyorqv jienv lungh ndiev mienh. Ih zanc naang-doqc nyei ndie butv jienv lungh ndiev nyei mienh. COVID-19 benx naang-doqc nyei ndie, doqc jienv mbuo lungh ndiev mienh. Haaix dauh mangc faaux duqv maengc ziangh. Yie mbuox mbuo laengz zingh jiu-baang mienh muoz-doic daux gaux weic yie nyei nzie-maac. Muangx zanc ninh nyei ndo wuov dorn, ninh nyei laangh mingh zoux gong zipv zuqc COVID-19 nzuonx daaih liuz aeqv, ndo wuov nyei ninh aengx zipv zuqc daaih. Ninh bueix yiem ndie-sai biauv gengh kouv gau, gengh ndo wuov ndie-sai muic zungv heuc biauv, heuc nzuonx biauv mingh mbuox ninh sieqv gorngv, Ei yie mbuo buatc nor, ei yie mbuo hiuv duqv nor, meih nyei maa aengx maaih ndo wuov asthma baengc, ndo wuov piom nyei baengc. Liuz aeqv, yaac aengx maaih nziaamv nyei baengc. Aengx duqv mv deix COVID bieqc daaih aqv. Ei yie mbuo samx mangc ninh nyei buonv-sin caux jiex daaih nyei mienh nor, daaih mv haih make it aqv. Heuc ninh mbuo expect the worst, dongh wuov hnamv taux hniev jiex nyei, eix leiz se mbenc jienv zipv gorngv meih maa mv lauh daic aqv nyungc. Ninh mbuo mv gorngv hnangv nor, mv baac ninh mbuo nyei eix leiz naaic hnangv naaic. Ninh sieqv nyiemv aqv. Nyiemv aqv. Liuz yie hiuv duqv fienx liuz, yie heuc mingh caux ninh gorngv waac, ninh zungv mv haih maaih jaax caux yie gorngv waac. Yie kungx gorngv mbuox ninh, meih oix zuqc bui mv deix Ging-Sou, jangx Yesu, jangx Yesu, jangx ziepc nzaangc jaax nyei qaqv, jangx ziepc nzaangc jaax nyei qaqv, jangx taux Yesu, bui mv deix Ging-Sou, mv dungx gorngv waac, mv haih gorngv, mv dungx gorngv. Meih nyei qiex naaic meih zungv gaux tauv aqv, mv zuqc tauv daaih caux yie gorngv waac. Kungx muangx yie gorngv mbuox meih duqv. Yie daux gaux mbuox ninh, bui Ging-Sou, jangx Yesu, jangx ziepc nzaangc jaax nyei qaqv. Ninh yiem wuov za'gengh qiex yaac mv gaux aqv. Janx jaa ndo wuov oxygen bun ninh gunv jaa gunv camv, gunv jaa gunv camv yaac zoux mv hingh. Mv baac yie sienx gorngv mienh muoz-doic nyei daux gaux waac caux jienv ninh mbuo jiu-baang ziex dauh nyei daux gaux waac, ninh bui Ging-Sou, ninh jangx Ging-Sou, ninh nyei sienx fim tengx ninh duqv cuotv hungh morc i hnoi jiex daaih naaic. Ninh duqv cuotv ndie-sai biauv mi'aqv. Janx bun ninh nzuonx mingh ndo wuov nyei maaih maanc longc henv jienv faaux yiem biauv hnangv. Naaiv, mienh muoz-doic, mbuo buangh zuqc naang-doqc zuiz nyei baengc fai haaix nyungc baengc hoic taux mbuo, nduqc nyungc za'eix haih tengx duqv mbuo hingh duqv jiex. Ndie-sai mbuo yaac oix zuqc bangc nyei lorqc. Ziex nyungc za'eix mbuo zuqc bangc nyei, mv baac yietc nyungc jienv jiex bun mbuo se mangc faaux. Mangc faaux mv gunv naang-doqc ndo wuov nyei nyorqv mienh, an jienv ziepc nzaangc jaax, ziepc nzaangc jaax hingh jiex nzengc aqv. Ziepc nzaangc jaax nyei qaqv cancel nzengc, hingh nzengc nyungc-nyungc mbuo baamh mienh buangh zuqc nyei aqc nyei jauv bun mbuo. I^saa^laa^en Mienh hnangv nor zoux hingh. Mbuo ih jaax hnoi mbuo yaac oix zuqc hnangv nor zoux haih tengx duqv mbuo. Jiex mingh dieh norm nyungc zeiv taux oix zuqc mangc faaux, mangc faaux, mv dungx kungx mangc ga'hlen hnangv. Ih jaax hnoi mbuo guenx mangc ga'hlen. Ih hnoi yie mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc jangx jienv duqv la'kuqv mangc faaux, mangc faaux, look up, look up, check up caux Tin-Hungh. Yiem ndo wuov Cuotv I^yipv Sou 17 zaang da'10 caux 11 yiemc mbuox mbuo gorngv, Yo^su^waa ziouc ei jienv Mose nyei waac zoux, cuotv mingh caux ndau wuov nyei Aa^maa^lekv Mienh mborqv jaax. Mose, Aalon caux Hu^aa faaux wuov jiex mbong-ningv. Da'faanh Mose sung jienv buoz, I^saa^laa^en Mienh hingh. Mose bungx buoz njiec nor, Aa^maa^lekv Mienh jiez gorn hingh aqv. Naaiv I^saa^laa^en Mienh mingh caux Aa^maa^lekv Mienh mborqv jaax. Dongh wuov Mose mbuo buatc fangx nyei, mbuo buatc Janx zoux gouv nyei. Da'faanh Mose nyei buoz sung jienv nyei ziangh hoc, Yo^su^waa caux ninh nyei baeng maanh mborqv jienv mingh, hingh jienv mingh, mborqv jienv mingh, hingh jienv mingh, henv jienv, henv jienv mingh. Mose nyei buoz mau yietv aiv njiec nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en Mienh nyei qaqv suei jienv njiec, suei jienv njiec, win-wangv henv jienv, henv jienv, henv jienv faaux, win-wangv daix jienv I^saa^laa^en Mienh mingh. Mose nyei buoz sung faaux, I^saa^laa^en nyei baeng-bieiv henv. Mose nyei buoz nyuiz sung njiec, I^saa^laa^en Mienh nyei baeng-bieiv mau njiec, win-wangv henv jienv, henv jienv faaux. Ih jaax hnoi mienh muoz-doic, nduqc nyungc mbuo haih zoux duqv se jiu-baang oix zuqc caux tengx jienv jiu-baang doic sung mbuo nyei buoz faaux. Hnangv ndorm mbuo baaux nzung nor, sung buoz faaux. Se gorngv mbuo nyei buoz mau nyuiz njiec, nyuiz njiec, maaih deix zungv bungx guangc mi'aqv, mv buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Dorh buoz mingh nanv wuov nyungc, nanv wuov nyungc, nanv la'mbie, nanv ndau wuov nyei diuv, nanv in, nanv ziex nyungc mingh ndouv, nanv paaih, nanv ndau wuov halo, nanv ziex nyungc nyei buoz, nanv nzoih baamh gen nyei ziex nyungc ga'naaiv ndiux jienv mbuo hniev njiec, hniev njiec, maiv haih sung faaux. Mbuo nyei lingh wuonh suei jienv njiec. Mbuo nyei jiu-baang suei jienv njiec. Mbuo nyei ziangh maengc hei jienv njiec. Oix zuqc sung faaux. Yiem naaiv mbuo buatc ndau wuov maaih ziex nyungc njaaux mbuo naaiv camv gau. Mose benx ninh mbuo nyei bieiv, mv baac Mose ganh naaic ninh mau nyei, ninh maiv haih zoux mv duqv. Ninh qiemx zuqc ga'hlen mienh daaih tengx jienv zaangv jienv ninh nyei buoz. Qiemx zuqc ninh gorx Aalon caux jienv ndau wuov nyei Hu^aa i dauh. Aalon zaangv bung, Hu^aa zaangv bung, tengx zaangv jienv ninh nyei buoz. Bun cing gorngv jiu-baang maaih bieiv, mv baac jiu-baang qiemx zuqc jiu-baang doic dengv jienv jiu-baang bieiv. Ih zanc mbuo mv maaih fin-saeng, jiu-baang mienh gox tiuv jienv zunh doz. Ndau wuov nyei hnangv ndorm ndau wuov njiec gorngv nor, ndau wuov maaih ziex dauh maaih baengc, njiec caux ndau wuov Steve yaac maaih baengc, mbuo bieqc hnyouv nyei. Ndau wuov baauv ninh yaac tov dingh njiec. Hnangv naaic nor ndau wuov nyei yiem mv norm hnyangx-dueiv nor, ndau wuov naaic njiec caux yie, yie mbuo i domh nor njiec ndau wuov borng jienv ndau wuov zunh doz. Mv baac yie mbuo qiemx zuqc, maaih ziangh hoc yie hiuv duqv gorngv naaic njiec yaac qiemx zuqc, yie yaac qiemx zuqc, yie mbuo buoz zungv mau njiec, qiemx zuqc jiu-baang mienh tengx jienv, zaangv jienv, zaangv jienv, maiv dungx bun jiu-baang nyei gong hei njiec. Hnangv naaic mbuo qiemx zuqc haic doic, laanh qiemx zuqc laanh. Setv mueiz, check out, zaah dimv cuotv aqv. Zaah dimv cuotv nyei jauv-louc, mbuo ndau wuov nyei sin zaangc, se gorngv mbuo yiem kaeqv biauv, mbuo ndau wuov cuotv nyei ziangh hoc, mbuo daaih oix zuqc ndau wuov fungx faah-zeih nzuonx fai mbuo gaav biauv gaav dorngx yiem, mbuo daaih oix zuqc ndau wuov nyei sin zaangc mbuo zuqc leih naaic aqv. Se gorngv mbuo suiv dorngx, mbuo daaih zuqc leih norm biauv aqv. Se gorngv mbuo suiv gong, mbuo daaih zuqc leih norm gong aqv. Se gorngv mbuo suiv apartment, mbuo daaih leih norm apartment aqv. Se gorngv mbuo suiv deic-bung, mbuo daaih leih norm deic-bung aqv. Lingh wuonh, lingh wuonh ni, lingh wuonh mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm mungv, haaix norm laangz, haaix norm ndeic-liuh, yiem haaix norm deic-bung, mbuo nyei lingh wuonh taux mbuo suiv nyei ziangh hoc, kungx maaih i diuh jauv mingh hnangv. Mbuo yietv cuotv mv norm baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc jomc, mbuo nyei qiex dangx, dongh zuov jienv mbuo nyei nqa'haav laai wuov hnoi taux mbuo tauv mbuo nyei nqa'haav laai wuov gouv qiex, mbuo tauv mbuo nyei nqa'haav laai nyei qiex wuov nzengc mingh. Mingh haaix, mbuo hnangv haaix nor zoux? Mbuo check out nyei ziangh hoc, yiem kaeqv biauv nor, mbuo zuqc jaauv ndau wuov zinh. Mbuo longc janx nyei ga'naaiv ndongc haaix camv, mbuo zuqc bun nyaanh. Mbuo muoqv ga'naaiv waaic, mbuo zuqc tip. Aeqv, ndau wuov nyei bun sung liuz, janx cingx daaih bun mbuo cuotv. Gorngv mbuo bun mv sung, ninh mbuo zungv ndau wuov nyei mv bun mbuo cuotv. Oix zuqc maaih, mbuo gaanv ninh mbuo faah-zeih, mbuo zuqc fungx ninh mbuo faah-zeih nzuonx bun ninh mbuo. Ging-Sou mbuox mbuo yiem Yo^han da'3 zaang 35 mingh taux 36 yiemc hnangv nor mbuox mbuo. Setv mueiz nyei jauv-louc zuov jienv mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv. Zaangc Diex hnamv ninh nyei Dorn, zorqv maanc muotc jiu bun yiem ninh nyei buoz-ndiev. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac zuqc Tin-Hungh dingc jienv ninh nyei zuiz. Setv mueiz nyei jauv-louc taux bun mbuo dauh dauh mienh. Mbuo zueiz naaiv nyei mienh, mangc ndau wuov yiem YouTube nyei mienh, mbuo maaih norm hnoi, dongh wuov mbuo nzuonx seix guei seix nyei hnoi zuov jienv mbuo nyei. Naaiv norm ziangh hoc zuov jienv mbuo nyei. Naaiv norm ziangh hoc taux nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, duqv Tin-Hungh guangc nzengc wuov dauh nyei zuiz, weic zuqc ninh dorh ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Yietc zungv mbuo nyei zuiz ninh ndaam nzengc, ninh nyiex nzengc, ninh liuc leiz sung nzengc, ninh tengx mbuo jaauv sung mbuo nyei zuiz-zaeqv. Wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh ndau wuov maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv zipv Tin-Hungh nyei Dorn, maiv zipv ninh nyei zien leiz, maiv zipv ninh nyei doz, maiv muangx ninh nyei zien leiz njaaux mbuo, dorh mbuo, wuov dauh mv daan mv duqv njoux hnangv, mv baac buangh zuqc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, zuqc Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz. Dongh wuov mbuo longx henv nyei ziangh hoc gunv mingh, gunv biaux, gunv tiux. Maaih norm hnoi mbuo oix zuqc dingh njiec nyei. Maiv haaix dauh yietc liuz henv, maiv haaix dauh yietc liuz tiux haih biaux duqv ndutv daic nyei jauv. Ninh ndongc haaix henv ndongc haaix, ninh ndaix ndongc haaix go, ndaix ndongc haaix hlang, mingh ndongc haaix jangv, daic nyei hnoi daaih zuov jienv ninh nyei. Taux ninh buangh ninh daic nyei hnoi wuov, naaiv nzunc nziex aqc bun mbuo. Setv mueiz nyei fangx bun mbuo jangx taux ih ndorm nyei doz. Setv mueiz nyei hnoi taux, meih oix mingh haaix bung? Mingh zaaix bung fai mbiaauc bung, maiv dorngx ginv. Mv maaih ganh diuc jauv. Meih yaac mv haih da'nqaang weic zuqc meih cuotv norm baamh gen mi'aqv. Mbuo da'maaih dauh daic, daic liuz ndau wuov nyei mingh taux mingh buangh Tin-Hungh, zuqc Tin-Hungh dingc zuiz ziangh hoc, Tin-Hungh aac, o, yie mv gaengh oc, yie buangh meih mv gaengh duqv, yie mv mbenc ganh ziangx buangh meih, yie mv gaengh ready buangh meih, aengx bun yie da'nqaang mingh ziangh yiem baamh gen, bun yie aengx maaih maengc ziangh yiem baamh gen, maaih nyei fai? Maiv maaih. Maiv maaih haaix dauh daic mingh taux wuov buangh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz aqv. Naaiv yie dingc zuiz nyei kouv aqv, yie aengx tov da'nqaang nzuonx baamh gen mingh aengx ziangh douc yiem baamh gen. Mv maaih haaix dauh zoux duqv hnangv naaic. Weic zuqc mbuo check out mi'aqv. Mbuo cuotv wuov norm baamh gen mi'aqv. Liuz aeqv, taux buangh zuqc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, m'daaih mingh zaaix fai mingh mbiaauc hnangv. Mbuo oix zuqc jaa-ndaangc ginv ziangx. Taux wuov mbuo cingx daaih mbenc ziangx bun jienv mbuo, liuz wuov mbuo maiv dorngx ginv. Taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo maiv dorngx ginv lorqc. Norm ziangh hoc naaic benx zuqc paaiv bun hnangv. Zuqc paaiv bun, zuqc paaiv bun nyei ziangh hoc naaic mbuo maiv dorngx ginv aqv. Dongh wuov paaiv wuov dauh maaih leiz maaih lingc paaiv bun mbuo, aeqv, mbuo daaih duqv zipv ei wuov hnangv. Ging-Sou mbuox mbuo yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 13 mingh taux 14 yiemc, mbuo dauh dauh mienh, dongh wuov mbuo Giduc mienh, mbuo zuqc ginv yangh hepc wuov dauh gaengh. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc ginv yangh hepc wuov dauh gaengh. Hepc nyei gaengh dorh mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, se mingh tin-dorngh. Jangv wuov dauh gaengh, mienh camv haic mingh, haaix dauh yaac eix duqv mingh hungh hec gau. Ih jaax hnoi mienh daaih guenx naaic, casino buangv nzengc, hopv diuv dorngx buangv nzengc, ninh mbuo nyei bar buangv nzengc, ninh mbuo night club buangv nzengc. Yietc nyungc hieh baengc hiaangx jangv camv jiex se yiem wuov ninh mbuo nyei hopv diuv nyei dorngx. Taux wuov norm ziangh hoc mbuo maiv haih ginv. Tin-Hungh bun paaiv mbuo mingh haaix mbuo mingh wuov, dongh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc ginv ndaangc. Ih hnoi nyei waac, ih hnoi nyei doz mbuox mbuo se dongh wuov mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc. Zeiz nyei mbuo zuqc check around, oix zuqc mangc samx, mangc samx sic, samx baengc, samx ziex nyungc nyei. Mv baac mv dungx la'kuqv, check up, check up, check up taux Tin-Hungh, check up taux ndie-sai weic buonv-sin wangc siangx nyei jauv. Mv baac check up taux Tin-Hungh, mangc faaux, mangc faaux, dimv taux Tin-Hungh, zaah taux mbuo buonv-sin, caux jienv mbuo lingh wuonh wangc siangx nyei jauv. Mbuo nyei sienx fim yiem haaix ih zanc? Mbuo nyei sienx fim yiem haaix? Lungh ndiev lunc, lungh ndiev faanv. Mbuo nyei sienx fim faanv nyei fai? Mbuo nyei sienx fim lunc nyei fai? Liuz aeqv, setv mueiz daaih ginv dingc yangh hepc wuov diuh jauv. Ging-Sou mbuox mbuo, mv dungx caux mienh camv yangh dongh jangv nyei hungh hec yangh wuov diuh, mv baac ginv hepc wuov diuh, hepc wuov diuh jauv dorh mbuo mingh tin-dorngh. Juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex, ceng Ziouv oc. Zaangc Diex, taaih Ziouv oc. Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo cuotv seix yiem baamh gen. Meih maaih mouz deic bun yie mbuo. Nyungc-nyungc meih dingc ziangx. Cun-ciou meih dingc ziangx bun yie mbuo. Jorm namx meih dingc ziangx bun yie mbuo. Lungh hnoi lungh muonz meih dingc ziangx bun yie mbuo. Nyanc hopv yiem seix zaangc meih dingc ziangx bun yie mbuo. Cong-mengh banh zeic qaqv yie mbuo benx daaih zeix mv norm lungh ndiev ziex nyungc nzueic gau, maaih lamh longc gau, jaa-sic longx gau, zeix duqv cie daaih geh yiem baamh gen, geh yiem ndau-beih, aengx zeix duqv cie daaih ndaix faaux lungh. Naaiv yaac meih bun daaih nyei cong-mengh, meih bun daaih nyei banh zeic hnangv. Se gorngv Tin-Hungh mv bun yie mbuo, Tin-Hungh zorqv cuotv yie mbuo nyei naaiv norm za'eix nyei nqorngv-famv, naaiv ndunh daav za'eix nyei nqorngv-famv, yie mbuo baamh mienh zungv hngongx, gauh hngongx jiex dungz, gauh hngongx jiex saeng-kuv. Mv baac Tin-Hungh zorqv yie mbuo baamh mienh zuangv jienv meih nyei fangx zeiv nanv yie mbuo daaih, yaac maaih lingh wuonh, maaih maengc, yaac benx dongh zic duqv Tin-Hungh korv-lienh, zic duqv Tin-Hungh hnamv wuov fingx, weic zuqc Ziouv ganh nyei waac benx cuotv yie mbuo, Ziouv ganh nyei buoz zeix yie mbuo daaih. Meih korv-lienh haic yie mbuo. Meih zeix yie mbuo daaih lengc, mv doix saeng-kuv, mv doix hieh zoih, weic zuqc oix bun maaih naaiv norm longx nyei cien caux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih leiz benx meih nyei dorn, meih nyei sieqv, duqv meih hnamv, duqv meih korv-lienh, duqv meih guangc zuiz bun. Zaangc Diex, yie mbuo duqv njien-youh yiem mv norm kuh yiem nyei baamh gen nyei ziangh hoc, zoux bun yie mbuo lueic, zoux bun yie mbuo mv zieqv meih nyei en-zingh, zoux bun yie mbuo la'kuqv nzengc meih nyei en-zingh. Kungx dorh nzueic nyei jauv, hungh heic nyei jauv daaih mangc, kungx zimh lorz hungh heic nyei jauv, nzueic nyei jauv yiem mv norm seix zaangc hnangv, bungx ndortv yie mbuo lingh wuonh nyei gong, bungx ndortv yie mbuo nyei sienx fim. Tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo yiem jienv norm-norm aqc nyei qangx, bun yie mbuo mangc faaux, mangc faaux nangh-doqc nyorqv mienh daic, dorh mingh an jienv ndiangx sung faaux gu'nguaaic, an jienv Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax. Ziepc nzaangc jaax maaih qaqv hingh jiex baamh mienh nyei zuiz, hingh jiex baamh gen nyei mouz nyungc zuiz. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo mau nyei, yie mbuo mouz dauh zungv zuqc nangh-doqc nyei ndie laengc jienv yie mbuo yiem. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo jangx jienv mangc faaux lorz meih, mangc faaux lorz meih oc. Mv zeiz kungx mangc naaiv mangc wuov hnangv. Bun Tin-Hungh ganh nqamv Ziouv nyei jiu-baang, bun Tin-Hungh ganh dorh jienv Ziouv nyei jiu-baang, maiv tuix bouc yiem norm aqc nyei qangx, yiem norm hiuang hietv nyei baamh gen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih baengc maaih zeqc naanc wuov deix, yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox tengx mienh muoz-doic, dongh yiem biauv wuov deix, daaih taux naaiv leiz-baaix dorngh, zuqc diev mun diev kouv wuov deix, benx nziaamv nyei baengc fai, mbungv nyei baengc fai, mba'nziu fai, hlan fai, piom fai, nyutc zeiv fai, benx ndau wuov mbuoqc baengc baengc fai, yietc zungv yie mbuo mv haih zorc, yie mbuo mv haih tengx, mv baac yie mbuo oix juix bun dongh zorc yie mbuo nyei buonv-sin, zeix yie mbuo nyei buonv-sin, haih tiuv nyungc-nyungc longx daaih nyei Ziouv Tin-Hungh benx yie mbuo nyei ndie-sai, tengx dauh dauh maaih baengc nyei mienh haih duqv longx faaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, dorh ziex haic meih. Yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc.